Tänase seisuga ei luba seadus Ukrainast saabunud sadadel meditsiinitöötajatel siin erialas tööd alustada. Sotsiaalministeeriumi ja kõrgkoolid on asunud välja töötama programmi, et Ukraina meedikud saaksid võimalikult kiiresti patsientidele pakkuda Euroopa Liidu nõuetele vastavat meditsiinilist abi ka siin. Eestis on tänaseks Ukrainast jõudnud üle 300 tervishoiu valdkonnas töötanud põgeniku. Üle riigi oleks kohe praegu näiteks medõdedele pakkuda üle 500 töökoha. Kuid Euroopa Liidu seadused ei võimalda kolmandatest riikidest tulnud arstidel ja õdedel siin erialasele tööle asuda. No ma arvan, et need arstid on saanud seal väga hea hariduse ja need on väga targad arstid, aga kui ma vaatan nagu nende praegu perearstikeskustes pöördunud Ukraina patsientide küsimusi, siis noh, selles mõttes, et siis on nagu noh, sellised asju, mis minu jaoks on nagu üllatavad, eks ole. Näiteks on Ukrainast tulnud patsientil olnud tarvis juurde ravimeid, mida meie arstid ei ole välja kirjutanud sajandi algusest alates. Praegu kehtiva seaduse järgi tuleb Ukrainast tulnud meditsiinitöötajatel siin arsti või õena tööle hakkamiseks läbida korralik kadalip. Seal hulgas käia pool aastat praktikal ning siis sooritada ka teooriaeksam eesti keeles. Nüüd vaadatakse Sotsiaalministeeriumi tervisealase kantsleri Heldi Alaseppa sõnul need nõuded üle ja võimalik, et muudetakse leebemaks. Need inimesed, kes on õppinud meditsiini ja kes on tulnud ära kodumalt sellepärast, et nad ei saa seal töötada sõjatõttu, et me peame olema valmis nende jaoks loomagi erisusi. Tähendab see järelandmisi keeleoskus osas, spetsiifilist täiendkoolitust või miskit muud. Igatahes tänase seisuga näiteks õdede puhul on Tallinna tervishoiukõrgkoolil olemas varasem kogemus õdede ümberõppeprogrammiga. Vastavalt siis ka sellele, et milline ikkagi on olnud see eelnev haridus Ukrainas, on võimalik siis ka päris painlikult läheneda sellele, et milliseid asju siis on vajalik juurde õppida. Kõrgkool alati valmis abiks olema seal, kus meil vähegi võimalus on ja kus meid vaja on ja kellel meil vaja on. Et Ukraina puhul just ongi see, et väga paljud asjad on veel alles töös ja midagi nagu kindlalt öelda ei saa. Kuidas täpsemalt Ukrainast tulnud meedikuid meie meditsiinisüsteemi integreeritakse, kindla plaani edastab Sotsiaalministeerium tervishoiuasutustele jooksva nädalal lõpuks. Täna läks Tallinna linna pooltel Viivi teele järel haagisega reka, mis on täis toidu ja esmatarbe kaupa sealsetele elanikele ja sinna saabunud põgenikele. 24 tonni kaupa startis mõni tund tagasi Omniva logistikakeskuses ning peaks kõige eelduste kohaselt Viivi jõudma reedeks. Kui mõni nädal tagasi saatis Tallinna linn Kiievisse humanitaarabina kokku üle 50 000 ühiku toiduaineid ja esmatarbekaupu, siis täna startis saadetis Lvivi poole teele. Tallinna linnapea Mihail Kõlvarti sõnul, kes möödunud nädalal isiklikult Lvivi külastas, vajavad inimesed seal hetkel kõige enam just sisulist humanitaarabi. Loomulikult nad ootavad toetust Euroopa poolt, maailma poolt. Ja ma arvan, et praegu muidugi humanitaarabi on väga vajalik ja see on see, mida saavad teha ka omavalitsused. Kaubaseas on kõige enam hügieenitarbeid, joogivett, kuivaineid, purgisuppe, maiustusi, teed ja kohvi ning erinevaid liha- ja kalakonserve, mida on kokku ligi 16 000 karpi. Tallinna saadetis lähtus kaupade kokkupanemisel eelkõige sellest, et kaubad oleksid kauasäilivad ja kiirelt komplekteeritavad. 24 tonnise humanitaarkaubaga rekka alustas teekonda mõni tund tagasi Omniva logistikakeskusest. Meie siis aitame Tallinna linnavalitsusel korraldada rahvusvahelist transporti. Neid koostööpartnerid on tegelikult palju, et meil on abiks olnud Eesti vedajaid, näiteks Schenker, DSV, Astrom Trade, aga on ka olnud Poola vedajaid, Leedu vedajaid. On meil ka õnnestunud leida siis ka tegelikult Ukraina autosid ja Ukraina autojuhte. Et need autod, mis on pidanud minema siis Ukrainasse kohale, seal ütleme nii, et jah, võtmepunkt on ikkagi nii-öelda korrektne dokumentatsioon, et need autod saaksid võimalikult kiiresti üle piiripunkti ja et nad ei peaks siis nii-öelda väga kaua seal ootama. Tallinna poolne humanitaarabi peaks kõigi eelduste kohaselt Lvivi jõudma reedel. Tallinlane tarbib 40% vähem vett kui keskmine eurooplane. Sellega oleme Euroopas ühed säästlikumad veekasutajad. Miks me sellest just täna räägime ikka? Sellepärast, et täna tähistatakse juba 29. korda rahvusvahelist veepäeva.
Keskmine vee tarbimine ühe tallinlase kohta eelmise aasta seisuga on pea 100 liitrit ehk 98,6 liitrit ööpäevas. See on ligikaudu 40% vähem kui eurooplane keskmiselt ööpäevas tarbib. Muidugi mõjutavad kaasaegsed seadmed, nõudepesumasinad, mida kodus kasutame. Aga ma arvan ka see, et inimene saab aru, et ei ole mõtet lihtsalt kraani ohti teha ja et vesi jookseks, vaid inimesed ka mõtlevad, et kuidas nemad vett tarbivad. Keskkonnaagentuuri peaspetsialisti Kristiina Ojamäe sõnul kulub eurooplastel olmevett rohkem niisutussüsteemides ja kasmiseks põllumajanduses, siit ka suurem vahe veetarbimises. Eestis on humiidne kliima, meil on palju sademeid rohkem kui aurumis, seega meil ei ole seda vajadust nii suurelt. Et ainult suvisel perioodil siis natuke rohkem, aga võrreldes teiste riikidega mitte. Kas te kasutate säästlikult vett kodus? No ma usun küll, et ma väga ei raiska. Aga no päris ikka normaalselt, mis vaja tuleb ikka kasutada. Kuidas te kodus vett kasutate? Kas enda meelest säästlikult? Jaa, ikka. Kuidas te säästate? No me katsume seda mitte joosta näiteks lasta. Igapäevaselt on siiski suurim veekulu allikas enda pesemine. Näiteks duši all on hulka säästlikum käia kui vannivees mõnuleda. Veetarbimine Tallinnas on väiksem kortermajade piirkonnas, kus inimestel ei ole oma aeda, kus midagi kasta. Oma klientidele me pidevalt räägime sellest, et kraanivett ei ole mõtet kasutada kasmiseks, sest see ei ole keskkonnasõbralik. Meie pigem räägime sellest, et meil siin Eestis on tihti vihma ja vihmavett on võimalik korjata ja siis seda taas kasutada. Enne kõike me peaksime vaatama suuremat pilti, et me kasutame rohkem asju mitu korda, et oleks taas kasutus, et meie jäätmed jõuaksid ringmajandusse, et me ei peaks tarbima uusi asju, et me ei peaks võtma maha uusi metsi, et me ei peaks kaevandama uusi maavarasid, sest et kõige selle juures alati kaasneb ka väga suur veekulu. Suures osas tuleb Tallinna vee joogivesi Ülemiste järve pinnase veest. Järv tundub olevat küll suur, kuid tegelikult on vesi madal. Selleks, et oleks piisavalt vett, mida Tallinnale kogu aeg anda, tuleb seda mujalt juurde hankida, näiteks Soodla ja Paunküla veehoidlast. Tallinnas on bussijuhtidega kitsas käes. Bussipark on oluliselt täienenud, mis tõttu on Tallinna linnatransport sunnitud bussijuhte juurde koolitama. Täiendavalt võetakse tööle 50 uut bussijuhti ning kui te ei ole tunnistanud bussijuhi ametist, siis praegu on õige aeg kandideerida. Tallinna linnatransport värbab kiiremas korras juurde 50 uut ühissõidukijuhti. Kuna lähitulevikus on plaanis liinivõrku uusi väljumisi lisada, siis on tarvis ka värskeid roolikeerajaid. Meie liinimahud kasvavad umbes 5% ja see on ka see, miks meil on uusi inimesi juurde vaja, sest et bussijuhte täna ilmselgelt piisavalt ei ole. Kas minust võiks saada hea bussijuht? No minu esimene küsimus oleks see, et kas on olemas T-kategooria load? Ei ole. No siis tuleks T-kategooria load teha ja teine oleks siis see, et tuleks minna bussijuhi taseme õppele. Ja siis me teeksime sellise toreda jutuajamise ja vaataksime, et kas on selline teenindusvalmidus ja selline tahe seda tööd teha. Ja siis põhimõtteliselt küll. Kui juhilube ei ole, siis Tallinna linnatransport korraldab nii bussitrammi kui ka trollijuhtidele väljaõppe. Jaanika on rooli keeranud juba 3 aastat. Ta on oma elust proovinud palju teisi töid, aga siia on ta ka endale üllatuseks esimest korda pikemalt püsima jäänud. Tema sõnul on bussijuhi ametil palju eeliseid. See töö on, esiteks on ta lihtne. Et mul on palju eelnevaid töökogemusi ja kui ma võrdlen näiteks tootmisega, siis siin keha puhkab. Kui ma mõtlen juhtimise poole pealt, siis vaim puhkab. Ühissõidukiga ringi liikumist ei olnud tema sõnul keeruline õppida, kuna autojuhtimise oskus oli naisel juba olemas. Bussijuhi ametit ei olnud üldse raske õppida, sest kui autoga sõidad, siis buss on lihtsalt natuke suurem. Ja bussi tänu nende peeglitele on kindlasti vaatamine palju parem. Aga kindlasti tuleb kõik aeg jälgida 360 graadi, mis toimub bussi ees, mis toimub bussi kõrval ja mis toimub bussi sees. Tööle saab asuda nii pea kui võimalik. Kandideerida saab kõige lihtsamini Tallinna linnatranspordi kodulehel tlt.ee. Tallinn hakkab kaardistama jalgrataste liikumist ja paigaldab 500 juhuslikult valitud rattale liikumist jälgiva seadme. See on üle-euroopaline programm samaks teada, kuidas ja kui palju jalgratastega linnas liigeldakse. Tallinn otsib 1500 jalgratturit, kelle rattale panna külge seade, mis sõite registreerib. Selle järgi saadakse teada, missugused takistused teel on ja missuguseid radupidi inimesed ratastega sõidavad.
Kui sageli te rattaga sõidate? Viimasel ajal ühe sagemini, igapäevaselt põhimõtteliselt tööl käia. Kuskilt poole kõrvaga olen sellest kuulnud. Jah, see kõlab huvitavalt. Ma arvan, et väga, et sellist igapäevaste liiklejate püüdmiseks ja nende liikumise selgimiseks oleks teid saja mõte. Ma sõidan nii vähe. Ma ei anna selle uuringule midagi juurde. Käin mingi 5 kilometrit, 10, aga ma sõidan igapäevaselt. Näete, tulen poodi ja elan Kalamäes. Just täna kuulsin tegelikult esimest korda, natuke lugesin ka selle kohta, et täitsa huvitav teema. Ei tea, kui väga vajalik see muidugi on praeguses kontekstis, kui need rattureid nii palju ei ole ja seda infrastruktuuri ka nagu ei ole, aga noh, vähemalt millegiga tegeletakse, eks ju. Tallinnal on plaan uurida rattasõitjaid kõige aktiivsemal sõiduperioodil. Ehk siis suvel. Minu infokohaselt peaks aprilli teises pooles avanema võimalus inimestel ennast kirja panna, registreerida siis katseratturiteks. Ja siis tegelikult aktiivne mõõtmisperiood algab 1. juunist ja kestab 4 kuud. Kui seda ratta taristut ehitada, see on suur investeering, see on hea, kui see tehakse siiski võimalikult heade andmete põhjal. Projekt võimaldab palju paremini jalgrattateid planeerida. Ühtlasi annab see teada, kus on jalgratturite jaoks kitsas kohad.